זייט געגריסט, איר הערט די באסטאנער אידישע ראדיא פראגראם דאס אידישע קול אויף ראדיא סטאנציע WUNR 1600 AM ברוקליין מאסאטשוסעטס, ווי אויך אויף דער אינטערנעץ yiddishvoice דאט קאם און דורך פאדקעסט אונטערן נאמען The Yiddish Voice. די פראגראם קומט צו אייך אלע וואך, שוין איבער צוויי יארצענדליג, מיטוואך אוונט פון האלב אכט ביז האלב ניין, דאס הייסט זיבן דרייסיג ביז אכט דרייסיג אין אוונט. דא וועט איר הערן אלץ אויף אידיש, אינטערוויוען מיט קינסטלער, געלערנטע, שרייבער, געזעלשאפטליכע טוער, און אלערליי געסט. דא וועט איר הערן מוזיק, למשל, אידישע פאלקס מוזיק, טעאטער מוזיק, חזנות, אויפטריטן פון די היינטיגע און אמאליגע כלי-זמרים און זינגער. און ווייטער וועט איר דא הערן נייעס פון דער וועלט און בפרט פון דער אידישער גאס. דערצו רעקלאמעס און אנזאגן וועגן אונטערנעמונגען, געשעענישן און פראדוקטן וואס קענען אינטערעסירן דעם אידיש עולם. איר קענט זיך מיט אונז פארבינדן דורך אונזער וועבזייטל yiddishvoice דאט קאם און דורך טוויטער at the Yiddish Voice. לאזט וויסן אייערע באקאנטע וועגן אונזער פראגראם, הערט זיך צו און האט הנאה. איזראעל בוקשאפ איז די הויז פאר דעם אידישן בוך. מיר האבן א פולן אויסוואל פון אידישע שריפטן, רעליגיעזע ארטיקלען, פאר בר מצוות און פארן דאוונען, ווי אויך ביכער און טאשמעס. אין אונזער געשעפט קענט איר קריגן אלץ וואס איר דארפט אונטער איין דאך. מיר געפינען זיך אויף 410 הארווארד גאס אין ברוקליין. אונזער טעלעפאן איז זעקס איינס זיבן, פינף זעקס זעקס, זיבן איינס איינס דריי. נאכאמאל, דער טעלעפאן איז זעקס איינס זיבן, פינף זעקס זעקס, זיבן איינס איינס דריי. א גוטן אוונט, איר הערט דאס אידישע קול אויף WUNR 1600 AM ברוקליין, דאס רעדט צו אייך מאיר דוד. היינט האבן מיר דעם כבוד צו פרעזענטירן א רונדן טיש, מיר רעדן וועגן די היינטיגע עניינים, למשל אמעריקאנער וואלן, ישראל'דיגע וואלן, קאוויד 19 און אנטיסעמיטיזם אין מזרח אירופה. עס באטייליגן זיך פראפעסאר דוד כץ, וואס איז באסירט אין ווילנע און איז א געלערנטער אויפן געביט פון אידיש און וועגן חורבן אין אירופה. אברמי זאקס, וואס וואוינט אין ירושלים און איז א ראדיא זשורנאליסט און איז אנפירער פונעם וועכנטליכע אידישע ראדיא פראגראם אויפן נאמען כאן אידיש, און שלום ביינפעלד, אונזער שטענדיגער מיטארבעטער ביים פראגראם און מיט שעף רעדאקטאר פונעם ארומנעמיגן אידיש-ענגליש ווערטערבוך און פראפעסאר עמעריטירט פון וואשינגטאן אוניווערסיטעט אין סעינט לואיס. האט הנאה. קודם ווייסט די גאנצע וועלט אז מיר האבן געהאט וואלן אין אמעריקא און א פנים האט דאס שוין געענדיגט אבער איין מענטש, איין מענטש וואס איז געווען א קאנדידאט אין די וואלן האט נאכנישט אונטערגעגעבן און דאס איז אונזער פרעזידענט דאנאלד טראמפ. איז ווער וויל זיך אנשליסן אין דער דיסקוסיע? וואו האלט מען מיט די אמעריקאנער וואלן? איך וואלט דער סאמאראדנער יענקי בין דאך איך, דאס הייסט דוד איז אויך א יענקי א געבוירענער אבער איך וואוין עד היום אין אמעריקע. נו וואס קען מען זאגן וועגן די וואלן, מיר האבן קוים מיט צרות געהאט א נצחון איבער טראמפ. ס'איז געווען א גרויסער געפאר אז ער זאל געווינען א צווייטן טערמין, און ווער ווייסט וואס ער וואלט אין דעם צווייטן טערמין אפגעטון. די אידישע וועלער האבן, אחוץ איין טייל פון די זייער פרומע, האבן אויך געשטימט פאר ביידן. כאטש טראמפ פארשטייט זיך איז געווען פאפולער אין ישראל, און דאס וואלט איך געוואלט הערן פון אברהמין אביסל וועגן דעם, ווייל ער האט אפגעטון אסאך פאר ישראל, דאס איבערפירן די אמעריקאנער אמבאסאדע פון תל אביב קיין ירושלים, וואס אלע פרעזידענטן האבן אין זייערע פלאטפארמען געהאט צוגעזאגט אז זיי וועלן דאס טון, אבער קיינער האט זיך נישט גערירט פון ארט, נאר ער האט עס געטון. און דאס וואס מ'האט געשלאסן די פארבינדונגען מיט פארשידענע אראבישע מלוכות, און. יש אומרים אז ס'וועט זיין נאך א מלוכה, א מוסולמענישע, איך וויל נישט ארויסזאגן קיין סודות פון חדר, נאר מ'זאגט אז אפשר אינדאנעזיע וועט זיין די קומענדיגע איסלאמישע מלוכה וואס וועט זיך פארבינדן מיט ישראל, א דאנק דעם וואס אמעריקע, דאס הייסט טראמפ, וועט זיי רייך באצאלן דערפאר. ס'איז א מאדנע זאך, ער האט א טאכטער, א באליבטע טאכטער וואס האט זיך מגייר געווען, און האט אידישע אייניקלעך פון איין זייט, און די טובות פאר ישראל וואס איך האב שוין דערמאנט, אבער אין דער זעלבער צייט איז ער שטיצט ער די עקסטרעם רעכטע וואס האבן זיך מיטאמאל געפילט פריי, זייערס א חבר זיצט אין ווייסן הויז און דער אנטיסעמיטיזם פעלט נישט אין יענע קרייזן, פארקערט זיי זענען אפן מיט זייער אנטיסעמיטיזם. איז מיר מיר זענען צופרידן וואס טראמפ גייט אוועק, ער איז אפשר ווי דו זאגסט דער לעצטער וואס וועט זיך אונטערגעבן און מסכים זיין אז ער האט פארלוירן, אבער פון דעסטוועגן האט ער פארלוירן. מיר וועלן זיין צופרידן וואס ער וועט אוועקגיין, אבער פון דער אנדערער זייט איז מאדנע. זיין צוגאנג צו אידן איז שווער צו פארשטיין, און אויך שווער צו פארשטיין פארוואס זיבעציק מיליאן אמעריקאנער האבן געשטימט פאר אים, ניט געקוקט אויף דעם וואס ער האט אזויפיל שלעכטס אנגעטון. אברעמי, מיר ווילן הערן פון אייך. איך וויל ספעציעל אייך באדאנקען פאר אייער זייער אינטערעסאנטן און באלערנדיקן באהאנדלונג פון די אמעריקאנער וואלן וואס איר האט איבערגעגעבן אויף אייער אידישע ראדיא פראגראם פון ישראל. א דאנק, א דאנק. איז איך מיין די פראגע וועגן די שטיצע אין מדינת ישראל איז א קליינע פראגע. מ'דארף, מ'זאגט, כ'ווייס נישט מ'זאגט עס אויף אידיש צי אויף אראביש, פון וואנעט שטימט עס אז מ'גיט דיר א מתנה, מ'גיט דיר א מתנה א פערד דארף מען נישט קוקן אין די ציינער, מסתמא איז דאס אן אראבישע אויסשפראך אדער אויכעט פון אידיש. דאס פאראן מבינים. על כל פנים, מ'דארף נישט קוקן אין די ציינער, דאס הייסט די מתנות זענען גוטע. און מען זאגט דער דער שייגעץ איז שלעכט אבער די שיקצע איז גוט, יא, די מתנה איז א גוטע. דאס איז ערשטנס. צווייטנס, איך מיין דער ענטפער צו זיין באציאונג צו אידן איז אז ער איז א צינישער פאליטיקאנט, ער איז נישט, דאס הייסט נישט וואס ער האט זייער ליב דווקא די מעקסיקאנער און דווקא למשל שווארצע זאגט מען אז ער האט נישט ליב די אפרא אמעריקאנער, אבער ס'האט נישט צו טון, דאס איז פאליטיק, ער זעט אז ס'פארהאן דא אן עלעמענט וואס קען אים שטיצן, מאכט ער אזא דאפלדיגע שפיל וואס נישט ער שטיצט זיי אפענערהייט אבער ער שטיצט זיי אביסל. און וועגן ישראל אויכעט, דאס איז אויכעט פאליטיק, פאראן די עווענגאליסטן וואס זיי זענען זיי גיבן געלט און זיי זענען גרויסע שטיצער. און וועגן די פראגע וועגן די זיבעציק מיליאן, איך מיין אז די מענטשן טראכטן נישט אזויפיל וועגן טראמפ ווי וועגן די קעגנער, די שנאה קעגן די דעמאקראטן, קעגן די politically correct, קעגן די אויפגעקלערטע, קעגן די רייכערע קען מען היינט זאגן, דעמאקראטן וואס זיצן אין די אוניווערסיטעטן און אזוי ווייטער, פאראן אין געוויסע ראיאנען אין אמעריקע מענטשן וואס פילן זיך שטארק באדראעט אונטער דעם, זיי פילן אז זיי זענען אונטער א סכנה, אז די אמעריקאנער אידענטיטעט זייערע, און זיי טראכטן אז זיי זענען בעסער פון אונז, פון דאס פאראן דא אזא רעסענטימענט, אזא סענטימענט וואס האט שטארק געפועלט, נישט וואס מען האט זייער ליב געהאט טראמפ'ן, מען קען זען דאס אין אלע אנקעטעס. וואס איז נאך דא געבליבן צו רעדן וועגן די וואלן? דאס איז דער ענין וואס ער רעזיגנירט זיך נישט, איז דאס מיין איך איז נישט קיין פאליטיק, דאס איז א פסיכאלאגישע פראבלעם, דאס הייסט ווען איך וויל טראכטן וועגן א מענטש וואס איז דער סאמע צינישסטער, איך ווייס וועגן מנהיגים וואס זענען באמת אכזריות'דיגע, וואס האבן נישט קיין שום, וואלטן דאס נישט געטון, דאס איז אים נישט מכבד, דאס גיט אים גארנישט צו, גארנישט! די איינציגע זאך איז וואס ער דארף זאגן זיך אליין און זיינע צוויי, איך ווייס נישט, זיינע נאענטע מענטשן, אז ער איז נישט קיין loser, דאס הייסט אז מען טאר נישט, מען טאר נישט פארלירן אין קיין שום פארמעסט, דאס איז א זאך וואס איז, דאס האט צו טון מיט פסיכאלאגיע, אזוי אזוי זעט עס מיר אויס צו זיין. און נאך איין ווארט, אנטשולדיגט, איך מיין אז די פאליטיק, מען האט גערעדט וועגן טראמפ, אזא גרויסע סכנה טראמפ, אמת? און איך מיין אז ער איז טאקע א סכנה, איך בין נישט זיכער אז ער איז הונדערט פראצענט נארמאל, כ'בין כמעט זיכער אז נישט, און דאס איז נישט קיין גוטע זאך האבן אזא פרעזידענט, און ווי מיר האבן געזאגט, ער חבר'ט זיך אביסעלע מיט אזעלעכע. משוגעים, ראסיסטן. אבער וואס האט ער דורכגעטון אין די פיר יאר וואס איז געווען אזוי געפערליך? ער האט געטון א נייע מלחמה? וואס האט ער געטון אזוי געפערליך פאליטיק? זיין זיין אופן פירן זיך איז א משוגענער. אבער אדרבה זיין פאליטיק איז פון שלום פון איין זייט, די שטייער רעפארם איז נישט געווען זייער א שלעכטע, די וואס, איך בין נישט קיין לינקער אין עקאנאמיע, אבער די וואס זענען לינקע קען מען זען אין דעם געוויסע לינקע עלעמענטן, דאס הייסט דער פראטעקציאניזם איז נישט קיין רעכטע פאליטיק, און בכלל איך קען נישט זען וואס איז דער גרויסע קאטאסטראפע וואס ער האט דורכגעבראכט, חוץ דעם וואס זיין סטיל איז א מיאוסע, אן עקל, פשוט נישט צו גלייבן, יעדן טאג רעדט ער אזעלכע נארישקייטן. אבער וואס זענען די זייער שלעכטע רעזאלוציעס וואס ער האט געבראכט? די זייער שלעכטע החלטות וואס ער האט דורכגעפירט? שווער צו זען, פאראן קליינע זאכן, פאראן זאכן, אבער קיין קאטאסטראפע אין אמעריקע איז נישט געשען, די קאטאסטראפע איז אין די שפאנונג, די משוגענע שפאנונג און דער אופן זיין סטיל. דוד כץ? יא. נו, מיין פערזענליכע מיינונג איז, קוקנדיג מער איצטער פון אייראפע, איך בין א ניו יארקער געבארענער, נאר איך לעב מיינע אלע דערוואקסענע יארן אין אייראפע, איז דאס איז טייל פון א פענאמען אויף דער וועלט, א וואקלעניש אין דער סטאבילקייט פון דעמאקראטיע, אז מען זעט דאס אין איין תקופה אין אמעריקע, אין ישראל, אין פוילן, אין אונגארן, אין לענדער וואו ס'איז געווען וואו לענגער וואו ניט אזוי לאנג א סטאבילע דעמאקראטיע, איז א סכנה, ווי מיר ווייסן פון דער געשיכטע, אז עס קען עס קען זיך וואקלען, עס קען זיך פונאנדערברעכן, ס'איז ניט אזוי גאראנטירט ווי מיר האבן געמיינט. פון די זיבעציק פלוס די עטליכע און זיבעציק מיליאן וואס האבן געשטימט פאר טראמפ'ן, וויפיל גלייבן היינט אז ער האט פאקטיש געוואונען און מען האט ביי אים צוגעגאנגען? דאס איז היינט די פראגע, ניט וואס ער אליין הייסט אז ס'וועט זיך עפעס וואקלען דער יסוד פון געווינער און פארלירער. איך מיין אז דער סימן מובהק פון דעמאקראטיע איז דאס וואס רופט זיך דער פענדולום, אז אמאל איז דא איין פארטיי, גייט אוועק אפאר יאר די צווייטע פארטיי. פענדולום נוץ איך אין פיגוראטיוון זין, ווייל די אידישע ווערטער דער פאמפעדיקל, דער אומרו איז ניט גענוי צוגעפאסט, דאס איז מער פאר א זייגער. אבער אז א פאליטיק אלע פאר יאר, דער פארלירער פארשטייט אז אין עטליכע יאר ארום קען ער אדער זי ווייטער קעמפן און דאמאלט געווינען. דאס איז די אטמאספער פון דעמאקראטיע, און ס'וואקלט זיך. איצטער, איך ווייס נישט צו ס'איז אינטערעסאנט ווי אזוי קוקן אויף דעם אידן אין ליטע, אין לעטלאנד, אין רוסלאנד, אין אוקריינע היינט. איך קען אויף גיך, אויב עס איז אינטערעסאנט, איבערגעבן עטליכע קאנקרעטע צוגאנגען ווי איך צעטייל מיינע חברים אין גרופעס. די ביי וועמען ישראל שטייט אין צענטער איז טראמפ א גאט, א גאט וואס מען טאר ניט לאזן פאלן אויף אים קיין האר, איבערגעפירט די אמבאסאדע, געמאכט שלום מיט די אראבער, מאכט א קיצור, די אייניקלעך זענען אידן, ניטא קיין סוף, אז דאס איז א מין, די וואס זענען אביסל געלערנט אין תנך רופן אים פשוט כורש, דער קעניג פון פרס וואס האט אומגעקערט די אידן אויף ירושלים, דאס איז איין גרופע. דערנאך איז דא א צווייטע גרופע אידן וואס האלטן, אפילו ווען זיי זענען זייער קעגן פוטין און דעם פוטיניזם און די דיקטאטור און אזוי ווייטער, האלטן זיי אז ס'איז זייער וויכטיג אז זאל זיין שלום צווישן אמעריקע און רוסלאנד, און זאל בכלל ניט זיין קיין נייע מלחמות, ווי די חברים ווי אברמי האט שוין דערמאנט. אט אט די גרופע האלט אויך זייער פון טראמפ, אז ניט ער האט אריינגעפירט די אמעריקאנער אין איראק אדער אין אפגאניסטאן, אז אין זיינע יארן האט מען ניט אנגעהויבן קיין נייע מלחמות, מ'האט געשפילט אלערליי משוגענע דראמעס מיט דעם פון צפון קארעא און אזוי ווייטער. נו, פון די וואס זענען ניט פאראינטערעסירט אין פאליטיק ווידער איז ווייטער דא א גרופע וואס האט זעהר האלט טראמפ, זעהר ליב טראמפ, מיר זאגען האלט אין דער ליטע, דאס זענען מענטשען וואס ווילן קוקען אויף טעלעוויזיע און זעהן טשיקאווע משוגעת'ן פון טעאטער און ניט. קען ניט קוקן קיין נודנעם פאליטיקער וואס ליינט עפעס פון א רעדע וואס מען האט אים געשריבן און און מען פארמאכט גלייך. הייסט עס אז ער האט אסאך סימפאטיע. איז די וואס זענען קעגן אים זענען מסתמא א מיעוט פון איבערגעצייגטע דעמאקראטן וואס און קולטור מענטשן מיט הויכער בילדונג און הויכער דערציאונג וואס דריקן אויס א עקל צו זיין לשון, צו זיין כסדר'דיגער אפרייסונג פון יעדן אפאנענט, פון יעדן וואס איז ניט קיין אונטערלעקער און אזוי ווייטער. נו, און ס'טוט זיך ס'לעבעדיג איז, איך מיין אז נאך אין צוואנציגסטן יאנואר, אויב עס וועט טאקע זיין אלץ אם ירצה השם בשלום דער איבערגאנג און אזוי ווייטער, וועט זיך אלץ איינשטילן. נו, אפשר וועלן מיר צוריק קומען צו אברעמי'ס פראגע וועגן וועגן דעם וואס האט טראמפ פאקטיש געטאן וואס איז אזוי קאטאסטראפיש אדער כמו קאטאסטראפיש, אבער לאמיר אריבער גייען צו ישראל'דיגע וואלן, נעכטן האב איך זיך דערוואוסט אז די רעגירונג האט זיך צעפלאצט, און באלד ארום פורים צייט וועט זיין נאך וואלן, וואס טוט זיך אברעמי? יא, איז אין אמעריקע, כאטש די וואלן זענען געווען אזוי שווער, אין אמעריקע די וואלן שלעפן זיך, שלעפן זיך א גאנצע יאר, צוויי יאר, פרעלימינארע וואלן, און דא אין ישראל מיר מאכן וואלן זייער אסאך, ס'איז נישט אלעמאל געווען אזוי, אבער איצט איז שוין א פערטע מאל, אפילו אן קיין גרויסע דראמא, דאס הייסט מענטשן נעמען דאס אן כאילו okay איז נאכאמאל וואלן. איז איך ווייס נישט וואס אינטערעסירט די מענטשן, פשוט באשרייבן וואס איז געשען, ווי האט עס געקומען צו דעם, אדער וואס זענען די אויסזיכטן אויף יא, הקיצור אויף איין פוס. אויף איין פוס? שווער צו זאגן. עס איז אויפגעשטעלט געווארן א פאראייניגקייט רעגירונג וואס איז געווען א ראטאציע רעגירונג, די איינציגע זאך וואס איז געווען א פלאנטער וואס נתניהו האט נישט באוויזן צו מאכן א קאאליציע, די רעכטע לאגער אין ארץ ישראל איז אסאך א גרעסערער, אבער מענטשן וואס זענען קעגן נתניהו זענען נישט איינגעשליסן אין זיין רעגירונג, דער עיקר רעד איך וועגן ליבערמאן, און נאך מענטשן וואס האבן געשטימט צענטראל פארטייען פשוט קעגן נתניהו, און דער אופן מ'האט געמאכט א רעגירונג האט מען געמאכט ראטאציע, די ראטאציע דארטן האט מען צוגעזאגט אבער מיט א געזעץ און א גרונט געזעץ, ס'איז פארהאן אין ארץ ישראל אזא זאך אז ער גאנץ ווערט, גאנץ איז דער פארזיצער פון כחול לבן, די גרעסטע אפאזיציע פארטיי, דאס איז געווען א פארטיי פון 30 מאנדאטן, דאס איז א פערטל פון כנסת, דארטן ער וועט זיין דער פרעמיער מיניסטער אין סעפטעמבער. איין זאך וואס מען האט נישט גאראנטירט אז אויב מען פירט נישט קיין נייע מדינה בוזשעט איז פאראן דא א געזעץ אז אויכעט א גרונט געזעץ אז מען גייט צו וואלן אויטאמאטיש, ס'איז נאך קיינמאל נישט געטראפן, ס'איז געווען פאלן וואס מען האט געזאגט מען קען נישט דורכפירן קיין קיין מדינה בוזשעט איז לאמיר פשוט גיין צו נייע וואלן אבער פאקטיש די אופן איז נאך נישט געשען און נתניהו האט געזאגט מען קען נישט מאכן קיין בוזשעט תירוצים מעשות נאר צוליב דעם ער זאל קענען גיין צו נייע וואלן איידער די רוטציה וועט מקוים ווערן. דאס איז די גאנצע זאך, און פארהאן דא זייער אסאך פרטים, למעשה ס'איז אנגעקומען צו דעם אז מען גייט צו נייע וואלן צוליב נישט מקיים זיין די רוטציה, פארשטייט זיך נתניהו האט א יורידישן פראצעס און ער מיינט אז ער קען עפעס זיך ארויסקריכן פון דארטן ווייל זיינע שאנסן אין געריכט זענען נישט קיין גוטע, מיינט ער אז ער וועט געפינען עפעס אן עצה. וועגן דער צוקונפט, דאס איז אינטערעסאנט איז לעצטנס איז געווען פאראן א מענטש וואס הייסט גדעון סער, ער איז א ער מיט נתניהו גיבן זיך נישט קיין עצה שוין א לאנגע צייט, נתניהו האט פשוט קריגט זיך מיט יעדער איינער אין זיין פארטיי, אין די ליכוד פארטיי וואס ווערט אביסל שטארקער אביסל בעסער, און ער האט געקריגט זיך מיט אים זייער שטארק, און ממש אנומלטן צוויי וואכן צוריק איז ער רעזיגנירט פון ליכוד און געזאגט איך מאך א נייע פארטיי, איך שטעל מיין קאנדידאטור אויף פרעמיער מיניסטער. אין ארץ ישראל איז דאס זייער, איך ווייס נישט צי אלע ווייסן, אין ארץ ישראל איז דאס זייער ביליג ווייל ס'איז נישטא קיין, מ'שטימט אין איין צעטל, איין צעטל שטייט אויף דעם די נאמען פון דער פארטיי, נישטא קיין ballot, נישטא קיין מעשות, איין צעטל שטייט א נאמען פון א פארטיי, דאס איז דאס. די פארטייען אין כנסת, זיי קלייבן אויס דעם פרעמיער מיניסטער, דאס הייסט דער פרעמיער מיניסטער ווערט נישט, איז יעדער איינער קען זאגן איך בין א קאנדידאט אויף פרעמיער מיניסטער, פארוואס נישט? איז ער זאגט ער, און ער איז שטארק מצליח אין די אנקעטעס, גדעון סער, און ער רעדט שארף קעגן נתניהו, נאך א מענטש איז נפתלי בנט, דער פארזיצער פון ימינה, דאס איז דער מער רעכטע פארטיי, פרומע, און ער אויכעט שטעלט זיין קאנדידאטור, ממש היינט האט ער געהאלט א רעדע, ער וויל אויכעט זיין פרעמיער מיניסטער, און פריער איידער גדעון סער איז אריין איז ער געווען זייער שטארק, מענטשן וואס זענען אנטוישט מיט נתניהו אבער זענען רעכטע. די נייע די צוויי פארטייען, דער עיקר די נייע פארטיי תקווה, זי הייסט איצטער תקווה חדשה, נייע האפענונג, מסתמא איז דאס א צייטווייליגע נאמען. די פארטיי, דאס וואס איז אינטערעסירט פון, אינטערעסאנט פון די פריערדיגע וואלן איז רעכט, זיי רעדן רעכט און זיי, און איך מיין אז אין די קאמפיין וועלן זיי רעדן ווייטער שטארק רעכט, און אבער קעגן נתניהו, און דאס איז אינטערעסאנט ווייל נתניהו פרואווט אלעמאל מאכן דאס, okay, איר האט מיר נישט אזוי ליב, ס'פאראן די וואס האבן אים זייער זייער ליב, מען רופט זיי אין ארץ ישראל ביביסטן, אבער פאראן רעכטע וואס האבן אים נישט ליב, זאגט ער אז איר וועט נישט שטימען פאר מיר, וואס וועט זיין? וועט זיין די לינקע וועלן צוריק קומען, אוי און וואס וועט זיין דעמאלט? אן אומגליק. און די רעכטע עלעמענטן כאפן זיך די לעצטע מינוט און שטימען פאר אים. איצטער, די סטראטעגיע זעט אויס, קוקט אויס צו זיין שווערער. אבער אין ארץ ישראל, די וואלן ענדיגטן זיך נישט אין די טאג פון די וואלן, שפעטער דארף מען אויפשטעלן א קאאליציע, פאראן רעקאמענדאציעס צום פרעזידענט, א קאמפליצירטע פראצעס וואס דארטן די שאנסן, דאס איז א שפיל אזא וואס נישט דו פרואווסט, נישט מען פרואווט אויפשטעלן א רעגירונג, מען פרואווט שטערן יענעם אויפשטעלן א רעגירונג, אסאך מאל איז דאס גענוג. די אראבישע פארטיי איז א אינטערעסאנטע פאקטאר וואס קומט נישט אריין בדרך כלל אין קיין שום רעגירונג אבער מען דארף האבן 60 מען דארף האבן א העלפט פון דער כנסת און צוזאמען מיט זיי, בקיצור פאראן דא פארשידענע שפילן, ווי וועט עס זיך אויסשפילן נאך נישט קלאר, די פרומע פארטייען איז א אינטערעסאנטע פאקטאר. איין זאך וויל איך וויסן, אלע אלע די די פירנדיגע פארטייען קלינגען ווי פליגלעך פון נתניהו'ס פארטיי, און די פירער זענען געוועזענע גוטע חברים פון נתניהו. וואו איז דא אזא גערופענע לינקע וואס איז כאטש אביסל איינשטימיג מיט אונזער אמעריקאנער Democratic Party? דאס איז אינטערעסאנט. אמאל איז געווען אויפגעשטעלט די מדינה קען מען זאגן, אזוי זאגט מען אסאך מאל, ס'פארהאן די וואס האבן דאס נישט ליב, אז די עבודה פארטיי וואס איז די אמאליגע מפאי, די ארבעטער פארטיי פון ארץ ישראל, האט אויפגעשטעלט די מדינה, מען קען זאגן ס'איז געווען א, די מדינה האט זיך געפירט פון א קאאליציע פון פארטייען, אבער דאס איז געווען די חשוב'סטע און זיי האבן געהאט די רעגירונג גאנצע 30 יאר אן קיין שום צעשטערונג, ביז די פארטיי גייט אונטער אינגאנצן, פארלירט זיך אינגאנצן. און די סיבה דערפאר איז, איינע פון די סיבות איז ווייל זיי פלעגן אריינקומען אין די קאאליציעס כסדר, האט מען נישט געזען אין זיי אן אלטערנאטיווע. דאס איז די פארטיי. פאראן מרץ וואס זענען א גלגול פון א גלגול פון מפ"ם וואס איז געווען אמאל א מער סאציאליסטישע פארטיי. דעמאקראטישע איז דא נישטא, מ'קען זאגן פאראן יאיר לפיד, ער רופט זיך צענטער, איך ווייס נישט, צענטראל לינקער, אבער אליין פערזענליך, איך קען מענטשן וואס קענען אים, איז ער נישט קיין גרויסער לינקער, ער האט נישט צוטון מיט דעם, זיין טאטע איז נישט געווען קיין לינקער, אבער היינט ווערט ער, זיין פארטיי וואס איז, איך ווייס, צענטראל לינקע, ער האט געשטיצט די ארויסגיין פון די שטחים, דאס איז דער עיקרדיגער ויכוח, טעארעטיש על כל פנים, דאס איז דער ויכוח. וואס הייסט רעכט און לינקס אין ארץ ישראל איז געווארן זייער נישט קלאר די לעצטע יארן צוליב די ויכוחים ארום די פערזענליכקייט און דער אופן רעגירונג פון נתניהו. אבער ער ער דארף זיין איז אין די פריערדיגע וואלן איז געווען כחול לבן, דאס איז געווען א פאראייניגונג פון יש עתיד מיט נאך בני גנץ האט געמאכט א פארטיי, א פארטיי צוליב דאס הייסט נישט קיין פארטיי מיט קיין היסטאריע, א נייע פארטיי, און צוזאמען א קאאליציע מיט נאך געוויסע עלעמענטן זענען זיי געגאנגען און באקומען די גרעסטע צאל שטימעס, מער ווי דער ליכוד, נישט אסאך מער אבער מער. איז דאס קען מען אפשר צוגלייכן צו דעמאקראטישע פרינציפן, זאגט מיר וואס זענען די פרינציפן וועל איך אייך ענטפערן, ווייל אין אמעריקע די ויכוחים זענען ארום אנדערע זאכן, דאס איז זייער אנדערש, קיינער רעדט דא נישט וועגן אבארטן, דאס איז נישט קיין פראגע אין די וואלן, וועגן סאציאליזם און און מער ליבעראלע אדער ליבערטיאנע פרינציפן, דאס איז אויכעט נישט קיין גרויסע טעמע, און די רעכטע פארטייען זענען נישט אלע יארן געווען מער ווייניגער סאציאליסטיש, דאס הייסט די ארץ ישראל'דיגע באפעלקערונג, סאציאליזם איז נישט קיין גראבע ווארט, נאר פארקערט. איר האט שוין socialized medicine, דאס איז נישט קיין קאנטראווערסיע. נישט נאר medicine, נישט נאר medicine, די טעארעטיש מדינת ישראל האט זיך אויפגעשטעלט ווי זייער א סאציאליסטישע מדינה, מיט דער צייט איז עס געווארן ווייניגער, אבער ווען מען רעדט העלפן די שוואכע, קיינער וועט נישט זאגן אוי אוי אוי, ניין, מען דארף מאכן אנדערש, אדער יע, נישט נאר Medicare, אסאך אנדערע עניינים זענען זעלבסטפארשטענדליך, וועגן בילדונג, וועגן איך ווייס נישט וואס, קיינער טראכט נישט אז מען דארף ווייניגער, מען דארף מער. די וואס זענען מער רעכט געשטימט זאגן ס'נישטא פון וואנעט, מ'דארף אביסל זיין רואיגער, מ'דארף זיין מער קאנסערוואטיוו אין די אויסגאבעס, נישט פארגרעסערן די נאציאנאלע חוב, אדער אפילו וועגן דעם רעדט מען נישט אזויפיל. דאס הייסט נתניהו, וואס ער איז דער איינציגער שטארקער פאליטיקאנט וואס האלט טאקע פון רעכטע פרינציפן ווען מען רעדט וועגן עקאנאמיע, ערשטנס ער פירט דאס נישט דורך די לעצטע יארן, און צווייטנס ער באהאלט עס אביסעלע. מען רעדט נישט למשל רעדוצירן די שטייער, דאס איז נישט קיין צוזאג אין די וואלן אין ארץ ישראל, דאס איז נישט קיין צוזאג, אלעמאל די צוגאג זענען אזעלכע יא פרייע עקאנאמיע פארוואס נישט און העלפן און איך ווייס נישט וואס, דאס הייסט איז ממש זייער שטרענגע סאציאליסטן זענען דא נישטא כמעט, די ממש אין די רונדן, אבער סאציאליזם איז נישט קיין שלעכטע ווארט און איז נישטא קיין אמת'ע ויכוח, איז וואס איז די ויכוח? די ויכוח איז וועגן אומקערן די שטחים, נישט אומקערן די שטחים, אזעלכע עניינים, אויסערן פאליטיק, געווען א אמעריקאנער פרעזידענט וואס האט געזאגט אין ארץ ישראל איז נישטא קיין אינערליכע פאליטיק, דער איינציגע זאך איז די אויסערן פאליטיק איז די איינציגע זאך, און דאס איז אין א געוויסער זין אמת ביז היינט צו טאג. עפעס וואס קען געשען אזוי ווי א bolt out of the blue, איין טאג קען זיין א מלחמה טאקע מיט איראן, דאס איז אזא שרעק פאר אונז. איז נישט ביי אייך אזא שרעק? איך גלייב דאס נישט, דאס איז איינע פון די זאכן, מיר רעדן כסדר וועגן נתניהו, נתניהו האט עס געשטעלט ווי א הויפט פראבלעם אין אסאך פון די וואלן, האט מצליח געווען מיט דעם. איך בין פון די וואס מיינען אז איראן איז א ראציאנאלע שפילער, ווי מען זאגט עס, מסתמא קומט עס פון ענגליש, און זיי פירן זיך נישט פון בויך, זיי רעדן, א טייל פון זיי אפילו משיחיש, און זייער פרום, אבער למעשה ארבעטן זיי קלוגערהייט, זיי האבן נישט קיין אינטערעס און נישט דער כח צו האלטן א מלחמה מיט ישראל און עפעס פארדינען פון דעם, דאס הייסט די פרייז וואס זיי וועלן באצאלן איז צו גרויס, איז איך זע נישט דאס וועט זיין, אויב מען רעדט וועגן וואס? באמבארדירן די נוקלעארע באזעס, אויב מען וועט עס טון וועט זיין א מלחמה איך ווייס נישט אויף וויפיל צייט, א וואך צוויי, ביז ווען מען וועט זען אז דאס קומט צו ערגעץ נישט, איך מיין נישט אז אויב זיי זענען אויב זיי וואלטן געווען א נישט קיין ראציאנאלע שפילער וואס האבן נישט קיין פאראנטווארטליכקייט פאר זייערע באפעלקערונג פאר דעם וואס מיר ווילן זיי באמבארדירן און מיר ווילן זיי גיבן צו באצאלן א הויכן פרייז וואלט געווען אנדערש אבער איך גלייב נישט אין די גאנצע מאכערייקע יא יא. איך וויל אייך שטעלן א שטיקל פראגע. אנטקעגן דעם וואס דוד כץ האט געזאגט אז וואקלען זיך די יסודות פון די פראפעסאר, פראפעסאר דוד כץ, הירשע דוד. דאקטאר פראפעסאר דוד כץ, גערעכט. אקעגן דעם וואס איר אליין האט געזאגט, וואס האט טראמפ אזעלכס געטון וואס איז א געפאר, וואס איז א קאטאסטראפע, איר זייט גערעכט אז נישט קיין איין זאך, אבער ער האט אונטערגעגראבן די יסודות פון דער לאנגיאריגער אמעריקאנער דעמאקראטיע וואס אין פארגלייך מיט אונגארן, צי איך ווייס רומעניע איז דאס דאך, מיר זענען דאך די עלטסטע דעמאקראטיע אין דער וועלט, און אונזער דעמאקראטיע האט זיך א שאקל געגעבן. איז א איז א איז א גרויסע פראגע, אבער דא ווען איך קוק אויף ישראל טראכט איך, וויפיל איז דער שיעור וואלן? וויפיל איז דער שיעור צו האבן נאר איין וואלן, א סיסטעם פון וואלן און פון קאאליציעס וואס דויערן נישט? איך טראכט וועגן די לעצטע יארן פון דער וויימארער רעפובליק אין דייטשלאנד, וואו ס'פלעגן פארקומען וואלן אלע עטליכע חדשים, און צום סוף האט מען געזאגט גענוג, זאל זיין איין פארטיי און זאל זי כאטש קענען פירן די מדינה. איך וויל נישט חלילה וחס זאגן אז אין ישראל האלט עס דערביי, אבער פון דעסטוועגן ווי לאנג קען דאס אנגיין? טאמער די פערטע וואלן וועלן נישט ברענגען צו קיין ענטפער, וואס וועט מען האבן? פינפטע וואלן? צי אפשר דארף מען די סיסטעם ענדערן? די פראפארציאנעלע וואלן אדער ווי איר ווילט אנרופן די סיסטעם אין ישראל היינט צו טאג. נו, איך האב געוואלט צוגעבן צו שלום'ס פראגע, וועט זיין איז דאס ווייטער א פראגע פאר אברהמ'ן. איך וואלט געזאגט אז ווען א דרויסנדיגער קוקט אויף דער לאגע אין ישראל, פרעגט ער ניט וויפיל מאל גענוי איז געווען וואלן און ווער איז גאנץ און ווער איז סער און ווער איז, מען קוקט און מען פרעגט. איר זאָגט, אַז פֿון די אַמאָליקע ליבעראַלע פּאַרטייען, לינקע פּאַרטייען, ווי אַזוי איר וועט זיי שילדערן, ווי אַזוי איר וועט זיי ניט באַשרײַבן, איז כּמעט קיין סימן ניט געבליבן אַלס ערנסטער כּוח, וואָס איז מסוגל צו געווינען איין מאָל די וואַלן אין משך פֿון אַ דור אָדער עטלעכע דורות. איז די פֿראַגע איז, צי גייט עס צו אַ לאַגע, וווּ בלויז דער רעכטער לאַגער איז פֿאַראַן אין דער פּאָליטיק, און די אַלע מחלוקתן זענען צווישן פּערזענלעכקייטן, ניואַנסן, געלט, רײַכטום, איך ווייס ניט וואָס, אָבער ניט צווישן צוויי זײַטן פֿונעם צענטער, ווי אין אַ געזונטער דעמאָקראַטיע, און אַזוי ווי אין ישׂראל איז געווען. איר ווייסט וואס? יא. איר ווייסט וואס געשעט? אין ישראל איז דאס נישט אגב געווען צופיל יארן, מען קען זען אז ס'איז געווארן א שינוי פון דרייסיג יאר וואס איז געווען נאר די לינקע, צו פערציג יאר וואס איז כמעט נאר די רעכטע, מיט געוויסע וואריאנטן. אבער לאמיר זען וואס טרעפט זיך ווען די ווען די עפנטליכע מיינונג בייט זיך. בייטן זיך די פארטייען אויכעט, זיי גייען צוזאמען צו דעם רעכטן, צו די ריכטונג וואס די וועלט גייט. אויב סאציאליזם ווערט פאפולער, ווערט די רעכטע פארטיי מער סאציאליסטיש, פארקערט פארקערט, איז פאראן אזא מין שפיל. אין ארץ ישראל דערפאר וואס איז פאראן אסאך פארטייען איז שווער דאס צו טון, ווייל אלעמאל וועט זיין א קאנדידאט וואס וועט זאגן איך בין מער קאנסערוואטיוו צו אונזערע אמת'ע פרינציפן. אבער לאמיר עס נישט מאכן אזוי שטארק צו זאגן אזוי קלאר אז ס'איז נישטא קיין לינקער לאגער. אין די לעצטע וואלן זיי האבן באקומען כחול לבן איז געווען, מען האט געשטימט פאר זיי פון דעם לינקן לאגער, האבן זיי געהאט 30 מאנדאטן, חוץ דעם איז פאראן, דאס הייסט למשל בערך מער ווי א פערטל, כמעט א דריטל, לאמיר זאגן א דריטל פון כנסת זענען פון די לאמיר זאגן ליבעראלן אדער, ליבעראלן איז נישט דאס ווארט, לינקע, צענטראל לינקע רופט מען דאס אין ישראל, און די רעכטע לאגער איז פאראן דארטן, פאראן דארטן די חרדים, וואס דאס וואס איז געווען פריערדיגע מאל די לעצטע 40 יאר בערך, האט מען נישט געקאנט מאכן קיין קאאליציע אן זיי, און די לינקע פלעגן זיי צוזאגן בערג און כ'ווייס נישט וואס זיי ווילן, און די רעכטע אויכעט. און אזוי ווי מיט די אראבער האט מען נישט געמאכט קיין קאאליציע, די די אראבישע פארטייען האבן דאס אליין נישט געוואלט, בדרך כלל, און די ציוניסטישע פארטייען האבן דאס אויכעט נישט געוואלט, די אידישע פארטייען, איז געווען א מצב וואס איז פאראן 120 מאנדאטן אין כנסת, 120, און מ'דארף האבן 61, און מ'הייבט אן מיט 110. ממילא ווי נישט איז, איז געווען נישט שייך צו אויפשטעלן א רעגירונג אן די חרדים. אבער וואס איז געשען? די פראגע, איך האב געזאגט אז ס'איז נישטא קיין פראגעס חוץ די שטחים, ס'איז נישט אמת, איינע פון די פראגעס וואס איז געווארן אסאך בילכער די לעצטע יארן איז דער ענין פון פון רעליגיע. ביי די פרייע עלעמענטן, ביי די סעקולערע וועלט, פילט מען אז זיי זענען אונטער א באדראאונג, אפשר איז דאס אמת, אפשר איז נישט געווארן קיין שינוי און פשוט פסיכאלאגיש האט מען זיך געביטן. מען וויל האבן מער פרייהייט אין די עניינים, שבת, פסח, מעשות, און פארשטייט זיך חתונה, אלעמאל אין ארץ ישראל 70 יאר, אבער דאס איז א משוגע, אין מיינע אויגן איז א משוגענע זאך, 70 יאר איז דאס אזוי, ס'איז אלעמאל געווען אזוי, מען קען נישט חתונה האבן א איד מיט א איד אן קיין רב, מען קען נישט חתונה האבן א איד מיט א נישט איד, מען קען נישט, און אלעמאל מען דארף אנקומען צו א גט מוז מען קומען צו א רב, און דאס האט אסאך אסאך קאנסעקווענצן, ס'איז נישט קיין טעארעטישע זאך, ס'איז נישט קיין צערעמאניעלע זאך, דאס איז א זאך וואס האט צו טון מיט די לעבן פון יעדן איינציגן, און דאס איז א זאך וואס מענטשן ווילן בייטן און אזוי ווייטער, איז געווארן א מצב אז די חרדישע זענען געווארן נאך אסאך שטארקער באהעפט מיט די רעכטע. ווען מ'רעדט וועגן סאציאליזם למשל, נאכאמאל איך האב געזאגט עס איז נישט קיין גרויסע פראגע דא, די חרדישע פארטייען וואס זייער וויילער די וויילערשאפט איז זייער ארעם, זיי זענען גרויסע סאציאליסטן, דאס הייסט זיי זענען בכלל נישט קיין רעכטע אין דער זין. און וועגן ארץ ישראל, נו, ווענדט זיך, ווענדט זיך וועלכע טאג פרעגט מען. די חרדישע וויילער אליין זענען רעכטע, אבער די פירערשאפט לאו דווקא. אבער, נאכאמאל, דער ענין וואס געוויסע פארטייען אין דעם צענטראל לינקן לאגער האבן זיך ממש אנטשידן אז דער וועג צוצוציען די וויילער איז צוזאגן זיי מאכן אמת'ע שינויים אין דער זין און האלטן מלחמה מיט די חרדישע פארטייען האט געבראכט דערצו וואס די באהעפטונג איז געווארן זייער שטארק. די איינציגע אמת'ע האפענונג פאר א רעגירונג אן נתניהו, דרך אגב, איז אויב גדעון סער אדער אנדערע, בנט, וועלן קומען מאכן אזא מין אפמאך מיט די חרדים, ווייל די חרדים שטיצן נתניהו זייער שטארק, אויב מ'קען דארטן צעשפאלטן און צוזאגן זיי אנדערע זאכן, דאס וועט ברענגען א שינוי. וועגן מ'רעדט וועגן סטאבילקייט, די איינציגע סיבה פאר די וואלן, איינמאל נאכאמאל, איז דער יורידישער פראצעס פון נתניהו. דאס הייסט, איך מיין נישט אז דאס האט צו טון מיט עפעס וואס איז זייער טיף אין דער פאליטישער סיסטעם. דער פאליטישער סיסטעם אין ישראל איז טאקע נישט זייער א סטאבילער, אבער אין אנדערע לענדער איז דאס נישט אסאך מער סטאביל. אין אמעריקע איז מען זייער שטארק צוגעוואוינט צו דעם אז אלע 4 יאר פאראן וואלן, דאס בייט זיך נישט. אבער אין אסאך לענדער וואס איז פאראן א קאאליציע, פון איין זייט איז דאס זייער דעמאקראטיש, ווייל אלע פארשידענע דעות ווערן ארויסגעבראכט, פאראן דא אסאך נואנסן, ווי מיר האבן אזויפיל מאל דערמאנט שוין, עס איז פאראן די אראבישע וויילער, פאראן די חרדישע, די ציוניסטישע פרומע, דאס איז א באזונדערע לאגער וואס ווילן זיין רעפרעזענטירט באזונדער, און פאראן אנדערע גרופעס, ס'איז לאו דווקא אז מ'מוז האבן א פארטיי פאר די רוסישע עלייה, אבער זיי האבן אויך א פארטיי. Shalom Aleichem, this is Jamie Jaime Elman. And this is Ellie Laser Battalion. און מיר זענען די צוויי משוגעים פון די וועב־סעריע Yid Life Crisis. איר הערט די ראדיא־פראגראם דאס יידישע קול אויף WUNR 1600 AM, Brookline, Boston. א דאנק פארן הערן. האט הנאה! לאמיר איבערגיין צו א טעמע וואס איז געמיינזאם איבער דער גארער וועלט, און דאס איז א פאקטיש COVID-19. די ערשטע פראגע איז א שטיקל ענטפער צו אברמי'ס פראגע, וואס האט טראמפ אפגעטאן וואס איז אזוי קאטאסטראפיש? אפשר זיין באהאנדלונג פון COVID-19 איז כמו קאטאסטראפיש, ספעציעל אין אמעריקע. נא, קיין גאר גרויסן כבוד האט האט די זיין האנדלונג פון דער פאנדעמיע אים נישט געבראכט. ער האט ער ער זאגט אז ער איז געווען פון די ערשטע וואס געזאגט מען טאר נישט קומען, מען האט פארבאטן מען זאלן קומען פון כינע און אזוי ווייטער. עפעס האט ער געטון, אבער אין לעצטן סך הכל האט ער געוואלט אלץ פון דעם מאכן צונישט, עס וועט איבערגיין, ווייל דאס איז אן עפידעמיע, אין אן עפידעמיע שטארבן די מענטשן ביז עס נעמט א סוף צו דער עפידעמיע און מען הייבט אן פון ס'ניי. דאס איז געווען א מיר מיר אזא אוואנסירטע מלוכה ווי אמעריקע וואס האט אלע מעגליכקייטן צו באהאנדלען אזא מגיפה, האבן מיר עד היום די די גרעסטע צאל קרבנות. צווישן די די קאטאסטראפעס וואס טראמפ האט יע באוויזן צו שאפן איז די פאנדעמיע געפינט א בכבוד'יגן פלאץ צווישן זיי, און מיר ליידן דערפון פון טאג צו טאג, מיר ווארטן אויף די איינשפריצונגען און דערווייל ווער ווייסט ווער ס'וועט זיי באקומען ווי אזוי, אין א צענטראלע סיסטעם ווי קאנאדע ווייסט מען אז די מוז גיין צו דער רעגירונג, ביי אונז מיט די 50 שטאטן און מיט די אלע שטעט און מיט די אלע שפיטאלן, ווער ווייסט ווען. מען האט נאכנישט אנגעהויבן בכלל? מען האט אנגעהויבן מיט די דאקטוירים קודם כל, און מיט די קראנקן-שוועסטער און אלע אנדערע וואס ארבעטן אין די שפיטעלער, אבער מיט די מיליאנען מענטשן ווייסט מען נאך, מען האט רעקאמענדירט למשל אז עלטערע מענטשן זאלן קריגן, עלטער פון 75 זאלן צווישן זיין צווישן די וואס באקומען די איינשפריצונגען, אבער מען ווייסט נישט אויף זיכער צי ס'וועט זיין אזוי. מען ווארט נאך אויף פאליטיק, מיר האבן מיר האבן דאך נישט נאך נישט דעם נייעם פרעזידענט, ס'זיצט נאך דער אלטער פרעזידענט, אזוי אז קיין נאציאנאלע פאליטיק קען מען נישט ערווארטן ביז סוף יאנואר. וואס איז די היינטיגע מצב, וואלט איר באשריבן פאר אונז אין באסטאן, צו גיין קינדער אין שקאלע און אזוי ווייטער? מיינע אייניקלעך וואס זענען סטודענטן אין די באסטאנער שולן זיצן אינדערהיים און נישט און אפטמאל נישט אפילו אינדערהיים נאר פון דערווייטנס און לערנען זיך פון דעם קאמפיוטער. זיי האבן נאך מזל וואס זיי האבן עלטערן וואס רעדן מיט דיסקוטירן און רעדן מיט זיי און העלפן זיי, אבער פאר אסאך קינדער איז דאס נישט גענוג. עס פעלט, עס איז ס'איז אן אומגליק. וואס איז מיט ארבעטער און רעסטוראנען? ס'איז אן אומגליק, די גרויסע שטעט, ס'איז נישט אנדערש אין אמעריקע ווי אין דער גאנצער וועלט, די שטעט זענען, די שטעט, די גרויסע שטעט פוסטעווען, מען זעט מענטשן גייען נישט אין די גאסן, סיידן דא און דארטן א רעסטוראן וואו מען גייט, און א ווארעמען טאג וואו מען קען עסן אינדרויסן, אדער מען לאזט אריין אביסל מענטשן אינעווייניג, אבער אין אלגעמיין איז טאקע ווי ס'וואלט אויסגעשטארבן דאס לעבן אין די שטעט. אפשר איז כדאי איך זאל באמערקן וועגן דעם גרויסן אונטערשייד וואס איך האב געזען צווישן ווילנע און וועילס. די ערשטע העלפט פון דער מגיפה צייט בין איך געווען אין ווילנע און די צווייטע העלפט אין וועילס, און ס'איז אזוי אנדערש דער צוגאנג אז ס'איז שווער צו גלייבן אז דאס איז עפעס איין אייראפע, ווער רעדט נאך איין וועלט. אין ווילנע וואו די באפעלקערונג, ניט וויכטיג ליטווינער צי רוסן צי פאלאקן צי אידן צי אנדערע, זענען אלע געווען סאוועטישע בירגער, אויב זיי זענען צו יונג זענען זייערע עלטערן געווען, ס'דא א מענטאליטעט אז די מלוכה זאגט אז ס'דא א מגיפה, א געפאר, א קאראנטין, איז דאס הייליג, מען גייט ניט ארויס, מען קוקט יעדן טאג וואס מעגן מיר היינט און וואס טארן מיר ניט, איך האב אביסל געשטוינט אז טיפן וואס איך קען פון די אלע גרופעס, חברים, באקאנטע, וואס זענען בדרך כלל פול מיט ארגומענטאציע און טענות און האבן ליב זיך אמפערן, אה, דאס טאר מען ניט, דאס מוז מען, די מאסקע, וויפיל מעטער און אזוי ווייטער. דערנאך בין איך געקומען אין וועילס, און יעדער שכן אדער איך טרעף א מענטשן אין גאס, נו, איך מוז זאגן איך לעב אין די הרי חשך, זייער ווייניג מענטשן, אבער יעדער האלט אז דאס איז א ליגן, א אויסגעטראכטע פון דער מלוכה, און יעדער זאגט, קיינער וועט מיר ניט זאגן אז איך דארף גיין מיט א מאסקע אין מיין לאנד, איז דאס גאר גאר אן אנדער ענין. וועגן זיך פערזענליך קען איך זאגן אז דעם אמת זאגנדיג, כאטש איך האב אלץ געהיט מיט אלע אין ווילנע, האב איך זיך ניט גענוג ערנסט באצויגן צו דעם, ביז עס איז צו מיר געקומען פינסטערע ידיעות וועגן מיינע יוגנט חברים אין ניו יארק און אביסל אויך אין לאנדאן, חרדים וואס זענען געשטארבן. געווען קראנק, אוועק אפאר טעג און שוין ניטא, איינער, א צווייטער, א דריטער, אז ס'געשעט צו עימיצן וואס איר קענט, זעט מען גלייך אז דאס איז דאס איז גאר א זייער ערנסטע זאך. אבער דער אונטערשייד אין צוגאנג איז זייער געווענדט אין דער פאליטישער סאציאלער טראדיציע פונעם לאנד. יא, און איך וויל מיט דעם צוגעבן צו די פראגע וועגן טראמפ. דאס וואס ער האט געזאגט א ליגן, פאקטיש, אז די קאראנע איז נישט קיין גרויסע זאך, דאס איז דרך אגב זייער א נארישער ליגן, ווייל דאס איז א ליגן וואס וועט וועט מען מען וועט עס באלד זען. דאס קומט פון דעם וואס ער איז א פאנטאזיאנער טאקע און ער איז נישט קיין פעאיגער צו דעם צו זאגן דעם אמת, ער מיינט אז ער וועט זאגן גוטע ליגן וועט עס זיין גוט. אגב מען וויל צוגלייכן צו נתניהו ווייל ביי אונז קומען פאר אויכעט וואלן, ער איז זייער א פאראנאיד און ער האט שטארק מורא פון יעדן זאך, און דערפאר האט מען זיך באצויגן זייער אנדערש, אבער איך מיין די במאי קמיפלגי, די פראגע ווי דארף מען זיך פירן אין אזא ענין פון פאנדעמיע, איז נישט וועגן די פראגע צי איז די קאראנא ערנסט צי נישט, די קשיא איז וויפיל דארף מען באצאלן און אויף וויפיל באקומט מען, און דער ענין פון פרייהייט וואס איר זאגט וועגן סאוועטישע לענדער איז טאקע זייער אינטערעסאנט. דא אין ארץ ישראל עטליכע חדשים ביים אנהויב, נאכנישט געווען קיין קראנקע דא בכלל, האט מען פארמאכט, געווען צענדליגע הונדערט, ממש געציילטע, האט מען פארמאכט דאס לאנד אויף צוויי און א האלב חדשים, אבער פארמאכט ממש, מען האט געזאגט נישט ארויסגיין פון די הייזער, 500 מעטער, און אין ארץ ישראל די קולטור איז א פארקערטע, מען ליגנט, מען ליגנט כסדר, מען דרייט א קאפ, ישראבלוף, אין ארץ ישראל איז אלעמאל מען זוכט ווי צו מאכן שפילן זיך, און פארט אלץ איז געווען פארמאכט, נישט נאר די רעסטוראנען, מען האט פשוט געזאגט נישט ארויסגיין פון די הייזער, און איצטער ביי די יום טובים, מען האט געמאכט דריי וואכן נאכאמאל, סגר רופט מען דא דאס, קווארנטין, אבער אן אמת'ע. און די קשיא איז, וואס גיט די באפולמעכטיגקייט צו די רעגירונג צו טון אזעלכע שטארקע שריט? ס'פאראן דא א זייט וואס צו רעדוצירן די נומער פון די טויטע און פון די קראנקע, אמת. מען זאגט אז די מעדיצינישע פערסאנאל וועט נישט ביישטיין. דער ליגן האט מען שוין אויפגעהערט זאגן. איך מיין א ליגן דא אין ארץ ישראל, ווייל ס'איז זייער זייער, מ'האלט זייער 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 ווייט פון דעם, און מ'סטראשעט כסדר אז מ'קומט, און מ'קומט נישט. אבער סתם אזוי, מ'וויל מ'זאל שטארבן ווייניגער מענטשן, אבער דאס איז גענוג צו זאגן א מענטש נישט ארויסגיין פון שטוב, פשוט ארעסטירן אים, פאקטיש. און אין אמעריקע רעדט מען וועגן מאסקע, מאסקע איז דא אין ארץ ישראל נישט קיין פראגע, אבער וועגן סגר רעדט מען אביסל יא. און נאך, און די צווייטע זאך איז די עקאנאמישע, די פסיכאלאגישע און די עקאנאמישע פרייזן. מען זאגט כאילו די עקאנאמישע פרייזן זענען עפעס, איך ווייס נישט וואס, געטראפן פון טראמפ און אויכעט די מעדיצינישע, אבער לאז אפ טראמפ, טראמפ איז טאקע נישט זייער א נארמאלער, אבער איך מיין נארמאלע מענטשן. מען רעדט וועגן עקאנאמיע אדער די געזונט, דאס קומט איינער אויפן חשבון פון צווייטן, נישטא עפעס א דריטער זייער גוטער מעטאדע. דער ענין פון קוואראנטין, איך האב אויכעט געהאט אביסל צווייפלען, נאך דעם צווייטן קוואראנטין האב איך געזען הער אויס, ס'ארבעט, ס'איז געווען דא עטליכע טויזענטע א טאג און פשוט רעדוצירט אין דריי וואכן צו כמעט גארנישט, און ווידער האט מען געעפנט די קוואראנטין און ווידער, איז דאס ארבעט. אנדערע מעטאדן ארבעטן אויכעט, מאכן זייער אסאך, אבער די רעגירונג אפשר לאו דווקא טראמפ, נאר טראץ טראמפ, האט געטון זייער אסאך. נישט אז זיי האבן גארנישט געטון, נאר טראמפ האט גערעדט זייער שארף קעגן פארמאכן, און קעגן פארמאכן, און רעדן קעגן פארמאכן, און איך קוק אויף דעם אזוי ווי אין שוועדן און אנדערע ערטער, למשל שוועדן זענען נארמאלע מענטשן וואס זאגן ענליכע זאכן, אבער זיי זאגן דאס נארמאלערהייט, מיט א מעדיצינישער פארשער וואס קומט און רעדט, מיר האבן געטראכט אזוי אהין, וואס זיי זאגן לפי ערך ענליכע זאכן. יא, דער סטיל איז א משוגענער, און דער זאך וואס מען זעט וואס ס'אינטערעסירט אים נישט די לעבן פון מענטשן, מען זעט אז ער איז נישט פעאיג צו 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 קאנפראנטירן א קריזיס. יא, אבער דער דער אינהאלט בין איך ווייטער נישט זיכער. דאס וואס מען האט געטון דא אין ארץ ישראל, מען האט גענומען זייער שארף, כ'בין נישט זיכער צו מען מוז דאס טון אזוי צו נישט. די פראגע בלייבט, ווייל די עקאנאמישע פרייז איז זייער א הויכער. נישט נאר עקאנאמיש אבער פסיכאלאגיש און ווייטער. לאמיר אריבערגיין צו נאך א טעמע, ס'איז א געוואלדיג גרויסע טעמע, אנטיסעמיטיזם, און לאמיר דאס באגרעניצן צו מזרח אייראפע. דוד כץ איז בארימט אויף דער וועלט מיט זיין צוגאנג צו דעם, ער ווארנט די וועלט וועגן דער צוויי גענאצידן טעאריע. איז דוד כץ הקיצור קענט איר אונז געבן אן אריינפיר צו דעם? אין געוויסע טיילן פון מזרח אייראפע, דער עיקר די נייע לענדער פון אייראפעאישן פאראיין, פון European Union און פון נאטא, דאס הייסט די וואס האבן זיך מערביזירט, ווי מיר האבן פריער גערעדט, אין טייל פאלן מיט סטאבילע דעמאקראטיעס און פענדולמס און וואס מען וויל, האט זיך אנטוויקלט אדער איז ארויף אויף דער אייבערפלאך אן אנטיסעמיטיזם און א רעוויזיאניזם וואס איז פריער פאראן געווען אבער איז איצטער געווארן א אפיציעלע פאליטיק פון מלוכות, און מלוכות האבן אסאך, אפילו קליינינקע ארעמע לענדער, האבן אסאך געלט פארהעלטענישמעסיג ארויס אויסגעבן אויף אזעלכע זאכן ווי געשיכטע. איז לאמיר קומען גלייך צום פונקט מיט א וואס עפעס וואס האט זיך מיר געטראפן פערזענליך הונדערטער מאל. הונדערטער מאל אין מיינע 21 יאר אין ווילנע האט מען מיר געזאגט, ליטווינער חברים, דוד, מיר האבן אייך ליב, מיר האבן זייער ליב אמעריקאנער אידן און ענגלענדער אידן, מיר האבן זייער ליב די ישראלים, מיר זענען מיט ישראל קעגן די פאלעסטינעזער, נאר די אידעלעך דא וואס ווערן פארשוואונדן סייווי, זיי, זיי וועלן קיינמאל ניט זיין קיין פאטריאטישע בירגער. פארוואס? זיי גלייבן פון זייערע משפחות אז אונזערע העלדן וואס האבן געקעמפט קעגן די קאמוניסטן, קעגן סטאלין, זענען די מערדער פון זייערע משפחות, און זיי גלייבן אז די סאוועטן, רוסלאנד, האט זיי געראטעוועט. עד כאן. הייסט דאס אין דעם איינציגן זאץ קען מען דערשפירן וואס איז ביי זיי דער וויכטיגסטער פונקט פון אן אנטיסעמיטיזם וואס ברענגט ארויס שנאה צו ארטיגע אידן און ניט צו אנדערע אידן, און אוודאי ניט צו אנדערע אידן פון אמעריקע און פון ישראל וואס מען קען זיי גלייך אויסנוצן אלס נוציגע אידיאטן מיט מעדאלן און כבוד און און מאכן א דענקמאל אין זיידנ'ס שטעטל און די אלע מעשות, אבי זיי וועלן שווייגן וועגן דער איבערשרייבונג פון דער געשיכטע. און דאס ברענגט אונז צום צווייטן פונקט. אין די לענדער גייט דאס אין לעבן דער מלוכה, און דאס מיינט די פראפעסארן, די זשורנאליסטן, א סך קינסטלער, די עליטע, די הויכע, די קאפאציטעטן פון דער געזעלשאפט, עס גייט זיי אין לעבן איבערצושרייבן די געשיכטע, ניט מיט לייקענען דעם חורבן, נאר אים זייער שטארק פארקלענערן, ווייל דער חורבן ווי מיר פארשטייען אים אין מערב צי אין ישראל איז ניט זייער פאסיג צו זייער נאציאנאליזם, אז אונזער פאלק איז קיינמאל ניט באגאנגען קיין טעות, מיר זענען אלעמאל געווען קרבנות, אזוי האלט מען אין ליטע, אין לעטלאנד, אין עסטלאנד, אין מערב אוקראינע איצטער. איז אסאך לייכטער א נייער צוזאמענשטעל פון די פאקטן. וואס איז דער נייער צוזאמענשטעל? נו, אז ס'איז געווען צוויי גענאצידן, דער ערשטער גענאציד איז געווען סטאלינ'ס מיט זיינע אידישע חברים קעגן אונז, דער צווייטער גענאציד איז געווען היטלער'ס קעגן די אידן מיט אונזער הילף. איז איצטער זענען אלע גלייך, שווה בשווה, מען דארף זיך פארגעבן און זיך צוקושן. און נאך ווייטער הייסט דאס מער פרטימדיג אז די מערדער פון 41סטן יאר אין די דריי באלטישע לענדער און מערב אוקראינע, וואס האט געהייסן קאלאבאראציע, ניט ווי אין מערב אייראפע אנקלינגען דער געסטאפא אז דארטן אויפן ביידעם ליגט באהאלטן א אידיש קינד, ניין, צענדליגער הונדערטער טויזנטער האבן זיך באטייליגט אין מארד, אין די שחיטות. די שחיטות אין די פיר ערטער האבן זיך אנגעהויבן איידער דער ערשטער דייטש איז געקומען, אין יענע עטליכע טעג פון 22סטן יוני. איז די מדינות מאכן העלדן פון די קאלאבאראנטן וואס האבן אדער אליין געהארגעט אדער געהאלפן הרג'ענען. איז דאס האט געפירט, ווי אלע מגיפות, פירט דאס צו אלערליי קארעלאטן, צו זייטיגע זאכן, למשל, באשולדיגן אידישע פארטיזאנער וואס האבן געקעמפט קעגן היטלער, אז זיי זענען פארברעכער פונקט ווי די פארברעכער וואס האבן געארבעט מיט היטלער. אלץ ווערט מבולבל אין א גרויסער בלאטע אז אלץ איז גלייך אויף גלייך. און דער לעצטער פונקט איז, וואס ווילט איר אידעלעך? אייערע 6 מיליאן איז אינגאנצן אמת, נאר דאס איז גארנישט קעגן די צענדליגער מיליאנען וואס סטאלין האט אומגעבראכט אדער וואס די סאוועטן האבן אומגעבראכט, אויב רעכענען פון 70. יאר ביז 99. נו, דאס איז א עטליכע שטריכן. איך האב א פראגע. איר קוקט אויף דעם, איר זייט דאך א היסטאריקער, אין אייער, איר פירט ממש אין היסטאריע און אקאדעמישע דעבאטעס. די קשיא, צי די נייע שטעלונג האט עפעס א אקטועלע ענין. דאס הייסט, אויב מענטשן זאגן, okay, מיר די פאלאקן האבן נישט אזוי שלעכט געטאן, נאר די היטלעריסטן, ימח שמם, די דייטשע, וואס האבן אונז געהרגעט, זיי האבן אייך אויכעט געהרגעט. וואס האט עס האבן, וואס פאר קאנסעקווענצן וועט עס האבן אויף די שפעטערע יאר? ביי מיר דער חורבן איז זייער א לעבעדיגע זאך, כאטש איך בין א יונגער, אבער איך פרעג, צי וועט עס האבן קאנסעקווענצן דאס וואס מ'לייקנט וועגן די היסטאריע און מ'זאגט אז די פאלאקן אדער די לעטלענדער זענען ריין. וואס וועט עס האבן, צו וואס וועט עס ברענגען? יא. א דאנק, א זייער א גוטע פראגע. א באמערקונג איידער איך ענטפער, פוילן איז אין אן אנדער לאגע, ווייל היטלער איז אריין אין פוילן אין 39. איז די פאלאקן מאכן ניט פון די דייטשן קיין באפרייער, ווי עס טוען אנדערע לענדער וואס זענען אויף יענער זייט ליניע פון מאלאטאוו-ריבענטראפ ליניע פון אויגוסט פון 1939. וואס פאר א השפעה דאס וועט האבן, איז מיין ערשטער ענטפער, לא נביא אנכי, איך בין ניט קיין נביא און איך ווייס ניט. איך קען נאר זאגן, אז אויב אלצדינג ווערט איצטער דעפינירט אלס גענאציד, איז וועט זיין א סך לייכטער אויף להבא צו באגיין אלערליי שרעקליכע זאכן מיטן כח פון מלוכות, ווייל מען קען דאס גלייך פיקסן. יא, עטליכע, אפילו ניט קיין 100 יאר שפעטער קען מען עס אלץ פארריכטן. אבער איך מוז אייך ענטפערן אויכעט זייער ערליך, אז די דאזיגע פראבלעמען פירן ניט דערוויילע צו קיין שום שלאכט צום הרגענען, ניין, ס'איז אלץ רואיג אין די לענדער, יא, דאס זענען פראגעס פון עטיק, פון מאראל, פון אמת'דיגקייט, פון פעלשן מיט ארכיוון געשיכטע, איז אויב איר האלט אז דער חורבן איז וויכטיג צו געדענקען אים ריכטיג, אויב איר האלט אזוי, דאמאלט דארף זיין א פאניקע, וואס מיט א פאר יעוורא, מיט אביסל דאלארן, קענען עטליכע קליינינקע שוואכע מדינות איבערקערן די געשיכטע די ריכטיגע פון חורבן אויך אין מערב אייראפע און וואס מער אין אמעריקע און קאנאדע אין אוניווערסיטעטן. איך קען אייך געבן אלערליי ביישפילן פון דעם, א קליינינקער ביישפיל. איינער פון די געזעצן וואס זיי האבן אדורכגעפירט אין אייראפעאישן פאראיין, זיי איז די מזרח'דיגע לענדער מיט אט דעם צוגאנג, אין 2009, מיט 11 יאר צוריק אן ערך, איז געווען אז גאנץ אייראפע און די גאנצע וועלט מוז אנערקענען דעם 23סטן אויגוסט אלס א אוניווערסאלע דאטע צו געדענקען גלייך אויף גלייך די קרבנות פון סטאלין און פון היטלער. גוט, און אין משך פון עטליכע יאר איז עס שטילערהייט אדורך אין דעם אמעריקאנער קאנגרעס, דעם ענגלענדער פארלאמענט, אונזער קליינינקע גרופעלע פון דאן קיכאטעס האבן מצליח געווען דא אין בריטאניע אז אז דער ענגלישער פארלאמענט זאל עס ניט אננעמען, נאר דאס איז א ביישפיל פון דעם ווי עס פארשפרייט זיך. איך האב אויפגעצויגן אין אן ארט וואס די שנאה צו סטאלין געווען אפשר נישט ווייניגער ווי צו היטלערן, די חבדסקעס האבן דורכגעלעבט סטאלינען זייער נישט גוט און און היטלערן האט מען דורכגעלעבט אביסל ווייניגער, איך זע נישט די סתירה אין פיינט האבן ביידע, נישט גלייך אויף גלייך, אבער פיינט האבן סטאלינען, דאס הייסט מיר דארפן נישט זיין די שטיצער פון סטאלין און סטאלינ'ס פארברעכן זענען טאקע זייער געפערליכע, איר זייט מסכים, אבער איך פארשטיי, איך פארשטיי אייער פונקט, נישט וואס איך וויל האבן וויכוח, אבער עס איז נישט שלעכט. אייער פונקט איז וועגן פערזענליכע שנאה, איז דאס אן אנדער ענין. דער איד וואס האט דורכגעליטן פון סטאלין, פארשטייט זיך אז ביי אים אדער דעם גוי אדער דעם טערק איז ביי דעם מענטשן סטאלין דער עיקר, דאס איז דאך נאטירליך אין פערזענליכע געשיכטע. מיר רעדן וועגן חורבן וואס האט אויסגעשאכטן א פאלק אין אלערליי לענדער זייער ווייט פונעם לאנד פון די הויפט אויסשעכטער וואס האבן דאס פלאנירט און ארגאניזירט. צו איז גענאציד אנדערשט איידער אנדערע פארברעכנס, און צו איז דער חורבן אנדערשט איידער די אנדערע טראגעדיעס און פארברעכנס פון דער תקופה. איז טאקע, מ'קען, מ'ברענגט מענטשן וואס האבן געליטן פון סטאלין, קיינער לייקענט דאס ניט, איך זע ניט אין ערגעץ אין דער וועלט, אין מערב אדער אין ליטא, אז עימיצער זאגט אז ניין, סטאלין, נאר וואס יא, א געשיכטע איז געשיכטע, געשיכטע איז ניט עפעס א אויסדריקונג פון אונזערע היינטיגע פרעפערענצן. אין די יארן פון 1941 ביז 44 און 45, דאס איז די יארן פון גענאציד, פון דעם אמת'ן, דעם הויפט טייל, דעם הויפט חלק פונעם גענאציד פון דעם חורבן, איז אין די אלע לענדער פון מזרח אייראפע זענען די רוסן, די סאוועטן פאקטיש, ניט די רוסן, געווען די איינציגע וואס האבן געקעמפט קעגן היטלער. אז ס'איז געבליבן לעבן איין איד אין ליטע, אין לעטלאנד, אין עסטלאנד, אין ווייסרוסלאנד, ווי אזוי איז גע. אין ליטע האט מען אויסגעשאכטן 96% פון די אידן ווייל זיי זענען אידן, ניט ווי סטאלינ'ס פארברעכן, דאס איז אן אנדער מין פארברעכן. ווי זענען די 4% געבליבן לעבן? אדער מ'איז אנטלאפן די ערשטע טעג אין סאוועטן פארבאנד און דורכגעלעבט די יארן אז יונגע האבן געקעמפט אין דער רויטע ארמיי מיט גרויס שטאלץ, אדער מ'איז אנטלאפן פון געטא און אריין מיט די פארטיזאנער אין די וועלדער וואס זענען געווען די איינציגע וואס האבן געקעמפט קעגן היטלער, אדער אין ווייניגער פאלן פון אלע וואו די אמת'ע צדיקי אומות העולם האבן ריזיקירט אלצדינג און באהאלטן א שכן. איז דער סוף אפטמאל געווען אז מען האט דערהרגעט סיי דעם מציל און סיי דעם וואס מען האט געפרואווט ראטעווען, אבער די וואס מען האט געראטעוועט איז ווייל עס איז געקומען דער רוס אין 44. ווען ניט יענע מיליאן, איז דאס איז די געשיכטע דארטן, און די געשיכטע איז די געשיכטע. אַז עס וואָלט ניט געווען דער, דער פֿאַרבאַנד פֿון פֿעלקער קעגן היטלער, וואָלט ניט געווען קיין סוף. טײַערע צוהערער, צוליב באַגרענעצטער צײַט מוזן מיר ענדיקן אונדזער הײַנטיקע אוידיציע. מיר וועלן שטעלן אַ bonus track מיט איבעריקע טיילן פֿון אונדזער אינטערעסאַנטער שמועס אויף אונדזער פּאָדקאַסט־וועבזײַטל. ווענדט זיך צו yiddishvoice.com פֿאַר אינפֿאָרמאַציע. איך וויל באַדאַנקען די געסט, פּראָפֿעסאָר דוד קאַץ, פּראָפֿעסאָר שלום ביינפֿעלד און אברמי זאַקס. אַ גוטע נאַכט און זײַט געזונט.